Aruba, un bia mas nos ta kinanan for di Golfweg. No ta mucho dia pasa cu nos tabata presente aki te cu nos a bay live pa un situacion bastante fastioso na unda cu no solamente el a bira un mini dump, el a bira un dump grandi den Golfweg y pa ta exacto 69 ha. Eynan ta na e adres na unda cu a crea un dump y awe, awe mainta trempan for di ayera caba, sigur Bureau City Inspector hunto cu DW a pone man na obra y asina a cuminsa for di desde ayera. Un cos mi por bisa boso ta ta increibel cuanto truck a bay, por lo menos 12 pa 13 truck di 20 yarda, ta locual cu a wordo recogi aki como sushi. Hopi sushedad, manera bo ta mira riba imagen tambe bo ta bay wak cuanto sushi tabata tini durante e dia cu nos tabata live, cu no ta mucho leu, ta un poco dia pasa. E interesante esaki ta cu for di dia 4 di october esaki a wordo raporta, pero tabata warda pa ki dia ta tackle esaki, nan kier a gara e persona cu ta tira sushi. Interesante esaki ta cu ayera, mientras tanto cu ta siendo limpi, un pick-up ta pasa cu un stof cla pa tira, pero pa su sorpresa, ey aki y no hay chance pa tira su stof. Pick-up, un cos nos sa ta cu nos tin e number di auto y tambe raporta esaki na polis. Un como bo bisa ta un pick-up number A 18 punches punches. Mi ta duna bo e oportunidad pa asina ey pa abo tira bo stof na lugar corecto pa asina ey pa no stop, pa stop di tira sushi nan aki na dumpnan ilegal. Y ta p'esey mes nos ta gradici e bon trabou, pero e bon trabou di Bureau City Inspector cu a tuma e oido aki hunto cu DW a bini pa haci trabou aki, manera bo mes ta mi tras, ainda trabou ta andando, ainda chubado, so no por haci uso di bobcat, ta mucho e dump ta mucho grandi, hopi sushi, ta p'esey mes nan a usa uso di chubato grandi y mas claro truck di 20 yarda. Manera mi a menciona caba, por lo menos 12 tin truck di 20 yarda y ainda no a caba. Esey ta djis pa duna bo imaginacion cuanto sushedad tabata tini. Ami ta Leo German y nos ta Prome den Noticia.